уж так пізно. Ой, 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 я ся задрімала. Я ся задрімала, а мої хлопці пішли на снідання орати. Не знам, де вона є. Не видно. Ой, піду я лугом, лугом, чумай, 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 да, де мій милый оре лугом, тра-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, піду я лугом, лугом, чумай, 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 да, де мій милый оре лугом, тра-ла-ла-ла-ла-ла. Вынесу я йому їсти. Чумай, чумай, да. Вынесу я йому їсти. Чумай, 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 да. Може, каже, мені сісти, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вынесу я йому їсти. Чумай, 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 да. Може, каже, мені сісти, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мери! Мери! А де ты йдеш? Йой, то я мусила іщи орати, то вам несу їсти. Ой, небого! Довго єсь думала! Смотте, сонце! А мы уж барз зголодніли, о, барз мы зголодніли. Довго небого думала. Но трудно, так ся заздрило. А як ся вам орало? Та спочатку ся нам орало добре, а потім най фрас возьме. А дуже сте хоч зорали? Та тілько сьме зорали, як шпіванці. Так які знову шпіванці? Не знаш, які шпіванці? Та ті. Сім загонів, сім загонів, осмым не доорав, осмым не доорав, осмым не доорав. Были бы сьме і осмы заорали, як не доорав. Так дуже сте зорали? Та нибы дуже, а нибы не дуже. Были бы сьме і осмы заорали, як бы не тот бортак. Бортак? А якый знову бортак? Та якый бортак? Я ти повім, якый бортак. Як сьме орали осмы коло цесаркы, я хам чепігы плуга, а Андрійко тягне бычата, бо то слабы, ледво ідут. Смотриме, а горить цесарком іхат фіякер до криниці. А на фіякрі сидить якыйсь паниско грубый. Та як пришов коло нас, затримав ся і зачав ся барз сміяти. Повідав до нас по польскы, але мы з Андрійком одразу ся додумали, же то якыйсь Німец. І гварить так: „Ej, gospodarzu, a czego ty ten plug tak pchasz?” А я си думам: Є, гаде, забрали сте нам коні на форшпан, забрали сте нам быкы, бо вам барз мясо смаковало. Тераз ся будеш з мене сміяв, же я пхам чепігы? Певно ти тоты бычата іщы смакуют. Што так єс му повів? А де бым му так повів? А бояв єм ся му так повідати. Но то як єс му повів? Та повів єм му так: Пане, я не пхам, я лем так нароком, я лем удаю, же пхам, Бо як армийко видить, же я пхам, то ліпше тягне. А він, як чув, же я гадам лем, другый раз повідам лем, тай гварить: Ей, Лемку, Лемку, дай бы я ци пионтке, якбы ты не мувил того лем. То мусили зме тото лем гадати? Та не мусив. Треба повісти лем: пане, дайте. Слухай, то не так. Не так. Ты си вшытко помішала, Марин. Я му повідам так: та лем, пане, дайте, гласно. И він втовды, як чув, же я повідам лем, пане, дайте, та як ся зачав реготати, шморгнув бичом и гори цисарком полетів деси там до криниці. То треба было без того лем, треба было повісти: пане, дайте. Марин, Марин. Та ся здає, же з нутра, а такі глупоты гадаш. Та я про засрану пятку мав єм лем не гадати? Та мі няньо гадав лем, дідо гадав лем, а я мав не гадати лем? Та иди си к дяволу, думам. Лож си тоту пятку. Но и пішов. А ты, Марин, дала бы нарешті тото зісти, бо юж барз нам кишкы марша грают. А што будеш робила? А я піду бы штось мелю, пшениці на різанку. Но а мы як зїме, то што маме робити? А вы підете до ліса, якысь дрова треба зробити, бо зима іде. Та оно, Андрийку, добрі, што в літі згромадиме, та в зимі не треба. Добра, підеме до ліса. Ідеме. Та дай юж тото зісти. Добре. Не розмывай! То їдьте, їдьте. Ага, чекай, я ти юж для тебе. Мікрофон дай. Андрийку, але ты же бы тото не пив. Як выроснеш, то будеш там пив и пив, чого будеш пив? мордувала. А што чути коло вас? Та што чути коло мене? Та знате, што чути коло мене? Страшно рідко вам находите. Но. Як сте были вчера, то аж днеска. Но так. Та днеска вже прийшла. Бо то таке, добре вам, же сте іщи не здали. А як уж здате ґаздівку, та будете видіти, што буде. Як сме ґаздували, но та мал заєнче, бо тим то орал, то сіял, то боронил, а тераз там лем коня там. Тото не зробила, тамто не зробила, гевто не зроблене. Є ты, чорте, та я піду, зо три дни побуду даде, будеш видів. Ци буде так, як тобі ся здає. Та як піду до міста, то так о. Та добре сте му повіли, добре. Та як піду до міста, прийду, а він: „Та дай ми пильно їсти, так им голоден, я швидко взяла до міста.“ Є, та він міг зрихтувати і кляня іщи. Но, власні, но, іншый хлопець та си зрихтує, то си яєчко посмажить на солонинці. Та юж дуже ми бабка дала, є там їсти посмажить яйця. Та не смотри, жебы баба му, я му зрихтувала. А ми та де там? А тераз та лежить як пес на лабах, так вам повім. Щиро правду. Лежить і юж. Ничим не рушить, бо він здав. Но та што буде робив? Но, а я хотіла здати, бо так. Ґаздуєме, ґаздуєме, што мам? Нич, о, видите, о, нич не мам. Ани перстеника, ани нич. Там си помышліла, та як здаме, буду мала свої гроші, та й перстені си куплю. Та й на шунда што си куплю, та й кольчикы си куплю, а так, но, не мам свого гроша, а як буду мала, го-го, яка пані буду. Но. Правду гадате, правду. Жебы сте не здавали. Не здавайте, ня. Так говорите. Так говорите, а та што мате, а так та не є нич. Но нич не є. Што то ты стрица дарив? Но та бы сте хотіли дашто ци посіяти, ци то, ани корову, ани нич, но та як? Но, а він так любив молоко, но то тераз пилує нами. Мали зме молока досц, але юж не будеме мати. Мали зме. Но, та чом бы зме не мали, як не будеш лежав, та будеме мати. Та люди не мають ґаздівок, а корову тримають. Но. Правду, правду говорите. І не годен, я не знам, ци на старі рокы ся треба розыйти, напевно. Но та што зроблю? Та де бы сте так робили? Но, єдно то так. Та тихо сте ложили, а тераз розбій. Но але што зроблю? Та не рады, бо йде за мнов. То ту, то там. І не дай Боже, даде піти. Як іду там наліво, та байка, а як іду направо, го-го! Што вы гадате? А де си ту якысь коло вас сут? Які си? Но, які, які? Та які то? Гайдосцы які? Но, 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 но. Но, і які си козол? Ага. Но, і він юж нич лем ня, но, нич лем ня підолатує. Ага, то єст такый, єст ту, єст ту такый кожар Митро. І Гайдус Митро. Кумо, кумо. Так, то зато. Та зато він ми так по ногах топче. Кумо, а у вас, певно, юж ногы болять. Добре бы было, як бы сте се сіли. Та зараз буду пряма. Но, є, є, як бы сте се сіли. А ты, Марин, добре бы было, як бы іщы кусічка той пшеничкы змолола. Но, но, сядте, кумка, сядте си, сядте, бо вас ногы болять. Є, но. Не будете боронити, та я ту кус побуду. Є, є, побудьте, побудьте. Та знає, што баба варта. Лем си сядте, бо вас ногы болять, знате. А ты, Марина, змель, змель. Будуть гадати і гадати. До вечера бы гадали і гадали. А робота не зроблена. Андрійку, то підеме до ліса, то